ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯔꯥꯝꯂꯥꯟꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯎꯇꯨꯞ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯐꯥ ꯑꯄꯨꯟꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯩꯕꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕꯅ ꯔꯥꯝꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯁꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯈꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯅꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯐꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯕꯨ ꯍꯤꯡꯈꯤꯅꯤ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯒꯟꯗ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ." ꯔꯥꯝꯂꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤꯗꯅ, ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ." ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ. ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯈꯛꯇꯗ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯕ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯤꯒꯦ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯒꯗꯕ, ꯃꯔꯨꯅ ꯌꯨꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯥꯡꯉꯤ." ꯔꯥꯝꯂꯥꯟꯅ, "ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ, ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ?" ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ, "ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ." ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯥꯝꯂꯥꯟ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯝꯂꯥꯟꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯏꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯕ?" ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ? ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯆꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯕ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯡꯂꯅꯤ." ꯔꯥꯝꯂꯥꯟꯅ, "ꯃꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯅꯤ?" ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ, "ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯈꯨꯡꯒꯪꯒ ꯂꯥꯞꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤꯗ ꯄꯨꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯝ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔ ꯄꯣꯠꯁꯤꯕꯨ? ꯃꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯥ ꯁꯍꯔꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯄꯨꯕꯅꯤ, ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯉꯝ ꯃꯊꯧ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ." ꯔꯥꯝꯂꯥꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯨꯞꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯍꯅꯨꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯔꯥꯝꯂꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯥꯕ ꯎꯇꯨꯞ ꯋꯥꯇꯨꯞ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯨ ꯀꯧꯕ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯁꯍꯔꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ." ꯔꯥꯝꯂꯥꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯪ ꯅꯄꯨꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ? ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯆꯣ." ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯄꯨꯄꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯖꯗꯧꯔꯤꯅꯤ, ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯋꯤꯅ." ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯉꯥꯡꯅꯅꯦ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯧꯅꯕꯅꯦ." ꯔꯥꯖꯨꯅ, "ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯅꯥꯒꯦ?" ꯔꯥꯝꯂꯥꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯪ ꯃꯇꯣꯏꯅꯔꯥ ꯍꯥ? ꯅꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯇꯝꯅꯔꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯔꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ?" ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ. ꯑꯩ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ,
mi amattana thadokhaningde. Mapana makha tarai, Raju nangsi anamsu laima kankreda. Machagi ningai chakrida, mapawa makha taningai laikhidre. Mama Santi, machagi achumba lamhenbada, wa ngangingai leitana, sauningna yenglaga khangi. Mahakna khangi, macha Raju, makhoigi wa illoi. Thoa badu mangaire, tuminna leihawi. Haujik Raju, leihau haiba yadabadagi, mahaksu puba tarame. Raju, mapugi manakta phamli. Sangarina athengba ahingi, sukna mamlaba ahingda, asukba umang maikay tamlakli. Gari thauna, Ramlan wakhanda khalli. Madudi matau karamna, mapa ahingbabu, laibakta phumjingadawribasi. Matau karamna, macha Raju khangaloi sige. Haina, sangari asukpa umang yawsillai. Adudagi sangari khamlamlaga, yopak ama paiduna, umang manungda sanglai. Raju su mapa khangandana, tuminna tung ilaki. Haujik Ramlan, mapa anaba hingna phumjinnabagi, kom kanna tauba horai. Yopakna laibak taubagi makhon, achikpa ahingda, arapa mafam yawna sindoki. Ngaihaki tungda, kom tauba loiraduna, Ramlan kachinnamada phamlaga, akoibada koyeng yenglai. Amasung machanupa Raju lairamba urai. Mapana machabu uraduna, khangladuna asumna hairai. Haima Raju, nang asida. Rajuna, baba nang karigino, kom tauridina. Ramlana khumlai. Heda sinida, nangi napubuktu naidana. Nang khangiko. Adu nangi napudu, naba phararoi. Adunane, masida pothahandoiba. Rajuna mapada hairai. Baba, yopaktu aingonda piyu kadai. Ramlana, adu nangdi yopaksina kaidawdawriba. Rajuna, baba, aisu haujik komama tahougeba. Ramlana machada hanglai. Nangdi karigi kom tawgadawriba. Rajuna khumlai. Aduburo baba, haujik babana aikhoigi pupu, masangamdabasida, kom manungda phumjingani tawgadawridana. Aisu hayeng babana naraklaba matam maduda, babana pothanaba, kom tahouge haibagi wanida. Raju, Ramlan machagi machindagi, thajadana ngangtholakpa wa taraga, khangprek khangna, tingkhattuna kaurai. Khanghaudana kanagumba amana, mathakta hu chenba ten kaptharakpagumna khangna. Rajuna, baba, masida karisu pakhatningai oide. Yamna achumba asengba wani. Babana aikhoigi pupugidamak tauriba kom adugumba ama aisu babagi-damak tauge. Ramlan macha pikhakna mangonda khumdolakliba pakhum taraga. Mahakna tauriba thabak asi yamna akaiba amani haiba khangba ngamlakhi. Pari puri haktaktagi satnaraklaba tamthiba machat asibu mahakna haudokpadagi khudung ingadawri haibasi khanglakpadagi swai laukhi. Ramlana macha pikhak pamkhatlaga makhajaida nungsina supli aduga makhon nikna hairai. Ibungo nahaki wahaina napa aigi mitta khalamba fizangamna hangdok hankre. Aigi punsigi wahanthok khangba ngamjare. Haujikti aigidi baba nangidi nungsiba pupu yumda hanna puragani. Adugane masa phagatnaba kanna layengduna masa nungainaba hotnabiragani. Haujik chatlasi achumba lambenda.